Тамалакаан нэһилиэгин олохтооҕо Аскалон Иванов быйыл ыанньыктарын төбөтүгэр 35 тыһыынчаны ылбыта. Ол эрэн сүөһүлэрин ыытан быар куустан олорбокко, түөрт ыанньыгыттан күҥҥэ 17-18 килэ үүтү ыан туттарар. Бу хортуолуба ити Светлана Светлановна туттарар. Онон ол хайын химмиир окко хаччы наада. Быйыл Ороһу нэһилиэгэр саҥа арыы собуота тутуллан, манна предприниматель Светлана Сортолова чааһынай дьонтон киилэ үүтү отуттуу солкуобайга тутарга этии киллэрбитэ. Инньэ гынан бу эҥэр сытар Нам, Балаҕаннаах, Ороһу, Тамалакаан, Харбалаах нэһилиэгин кэтэх хаһаайыстыбалаахтара үүттэрин туттаран күн ахсын сибиэһэй үүт ас астанар буолла. Бу биһи продукциябын билигин пока туох оргуйбут үүт оҥоробут, халаат үүтүн оҥоробут уонна бу куорат кефир уонна сүөгэй. Уонна бу өссө бу творог оҥоруохтаахпыт бу үүппүт өлбөөтө өлбөөтө абыраабытынан. Маны сэргэ эмиэ бу собуокка күн ахсын улахан хаһаайыстыбалар үүттэрин аҕалаллар. Ону туспа тутан улуус киинигэр баар биир кэлим үүт аһастааччы Үөһээ Бүлүү хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэҕэ тиэрдиллэн астанар. Конкуренция диэн баар буолуохтаах уопсайынан. Конкуренция эрэ баар буоллаҕына уопсайынан оттон киһи хайдар, улуус нэһилиэк хайдар. Онон оттон маннык үлэ биһи өйүүбүт. Онно маннык үлэ барыахтаах. Онон бу хаҕа механизм киирбитэ үчүгэй. Бу төбөҕө бэриллэр дьоҥҥо. Уонна оттон биһиги эмиэ көрөн олоробут ыһылга бу механизмҥа сөп түбэһэн хаҕа механизмы токуйдуу сылдьабыт. Быйыл улуус үрдүнэн барыта 2 600 бүөһөн төбө ыанньыкка 35 тыһыынчаны тиэрдэр былаан турар. Онтон 2300-үгэр номнуо бэриллибитэ. Биир кэлим үүт аһы оҥорор тэрилтэ үүккэ былаана 2700 тонна. Василина Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.